Baiklah kawan, kita jumpa lagi di mancing kurisi kawan, di laut, di air dalam kawan. Mudah-mudahan umpan saya lagi disambar kawan. Kami coba dulu kawan, mudah-mudahan umpan saya disambar kawan. Kawan, saya lagi disambar kawan. Keuntungan lagi kawan, saya mendapat utang. Apakah ini kawan? Mantap, ini mantap. Alhamdulillah kawan, saya disambar lagi kawan. Kita coba tarik dulu kawan. Apakah ini kawan? Kita tarikannya kawan. Ini kedalaman air 200 meter ya kawan. Nah, yang ini kawan. Ini ikannya tidak melakukan perlawanan kawan. Mungkin agak kecil ini kawan ikannya kawan. Ikannya sudah dekat kawan. Mantap ini kawan. Mantap kawan, lihat ini kawan ikannya kawan. Mantap sekali mancing kurisi, mantap. Ini kawan mantap. Mantap. Baru-baru saya tarik dapat kawan. Lihat ini kawan. Mantap ikannya kawan, mantap. Mantap.